Ya. Dikecelumin dulu ke air. Nah, sedangkan karbon semakin panas semakin jelek nih. Ada karbonnya, harus dibersihin pakai sabun ya kawan-kawan. Sudah bersih, tinggal membuka murnya nih pakai mata obeng ketok. Harus pakai tatakan guys, takutnya ini pecah ya, bagian aluminiumnya nanti pecah. Mukanya harus hilang agar merata. Kita pukul-pukul menggunakan palu karet. Dah. Oke, kita pasang kembali guys.
cara kayaknya. Caranya semakin panas semakin kuat, semakin panas semakin seret. Kita pasang, kita lap-lap dulu guys. Kencangkan guys menggunakan kunci kombinasi 10 bagian ringnya. Nanti kita kencangkan kembali setelah penbelnya dipasang. Oke, yuk. Setelah dipasang penbelnya, kita kencangkan lagi. Oke. Meresut nantinya. Pasang penbel AC, penbel power steering, AC rehe. tinggal penyetelan. Udah. Mantap. Anginnya kencang guys. Anginnya udah kencang nih. Oke. Anginnya udah kencang. Setelah dihidupkan. Oke, sekian dari saya, Rizwan Mekanik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.